Crusade ka tuah hmasa bik hi Hniarlawn khua a si. Cu Hniarlawn khua crusade ka tuah hmasa bik cu Bible sianginn in ka hung tlun ka si kaw crusade zeitik hmanh ah ka tuah bal lo. I an kan sawm ah hin keimah le upa deuh pa he an kan sawm i cu upa deuh pa nih cun a ka ṭulh tak. A ka ṭulh tak i keimah lawng nih Hniarlawn ah crusade tuah ding si. Crusade tuah bal lomi ka si. Kalaram cun ka hung tlung i zeitin in dah ka thok lai i zei ah dah ka dongh lai ti kha ka lu hi a lin dih. Bible siang nih kan cawnmi vialte ka chimh hna lai tiah le chimh cawk ding zong si lo i an herh lomi zong a tampi lai ti ka hngalh caah ka a linh bakin ka lin. A ka ṭulh tak tikah ti awk a ṭha lo i hniarlawn khan rak i tim tuk i ka kal lai te ah keimah nak upa si ca inn ah ka vung leng i ruahnak ka vung hal. Siapa, na ka ṭulh tak i keimah lawng ka kal a hau i zeitindah ka vung cawnpiak hna lai i biacah na ka duhmi um tiah a cian ka vung hal. A cian a ka piuhmi cu siapa a cian pakhat piuh kan duhmi cu Laimi cu zalonnak a hmang thiam lomi kan si ah zeidang vialte cu zalong chim ko lai nain khamh tlau lonak kong tu hi cu vung chim citciat lai ci a ka ti. Zei ruangah ka ti nangmah le keimah tu nih cun khamh a tlau lo ti cu kan hngalh ko nain kan mipi kan chimh hna si ahcun an rawk dih lai tiah hniarlawn ka kal lai ah bia a ka cah tak. A inn chung i ka leh bak ve mi cu siapa nang le kei vial nih khamh tlau lo tiah kan i cinken hna i kan mipi vial kha cu na tuah ahcun kha na tuah ahcun na khamhnak na thlau lai tiah kan tlerh hna ahcun kan zumh taktak mi pei a chim lomi ah kan can lai cu tiah ka ti i ka kal. Hero cycle te kha kai cit i bag tial te cun ka thil tom cu hnulei ah kai chiah i hniarlawn lei cu ka pan i hniarlawn a langh paoh ah hin ka dir i thla ka cam ka ṭih tuk. Ka vung kal hniarlawn bo a langh paoh ah khan ka dir i thla ka cam. Zeicahtiah cun camping le crusade ka tuah bal lo caah zeitin in ka thok lai zei ah ka dong te hnga ti kha a hngalh in ka hngal lo. Sinain Pathian nih lam a ka hruai i hniarlawn ah cun zarhkhat chung caan ka hmang i mi zeimaw zong nih Pathian dawtnak cu camping ah cun an theih rua tiah ka zumh. Cu bantuk cu minung tampi nih kan ruahmi cu khamhnak a tlau lo kan ti si ahcun kan mino pawl vialte an rawk dih lai ti a zummi tampi an um i an zumh caah khamhnak a tlau lonak kong kha khamh a tlaunak kong le din a herhnak le kan tluk kan tolh sual i khamh a tlau lainak kong kha nihin ah a lam tampi in an dirpi ve. Arminius nih cuti a ti lio ah a latalam bakin Calvin nih a chim ve i Calvin nih tete a khanmi cu khamh a tlau lo ti hi sual tuahnak i laisen bantuk zeitik hmanh ah a si bal lo ee a ti. Zumtu pakhat nih kan khamhnak a tlau lo tiah kan i fian tikah pei lunglawmhnak puitling kan ngeih i cu lawmhnak tu nih cun kan tei khawh lomi sual a kan teipi cu tiah a ti. Genesis in Biathlam tiang ah hin khamh tlau lonak lawng te cathiang chungah kan hmuh caah kei cu khamh tlau lonak kong hi ka dirpi ko lai tiah a ti i theologian minthang bak a simi Calvin nih hin khamh a tlau lonak kong kha fakpi in a dirpi i cu theologian minthang pahnih nih an dirpimi cu nihin ah khuate zongah kan i al khuapi zongah kan i al i a hlan tuk i kan i almi kha nihin ni tiang kan i al peng rihnak a ruang a si. Voikhat cu Zion biakinn ah camping a rak um i cu ahcun evangelist pa bia an halmi cu sayapa Bible nih hin zeiti satin dah kan cawnpiak? Bible na zoh dih tikah hin khamh tlaunak maw Bible nih a hmuhsak deuh maw khamh tlau lonak dah a hmuhsak deuh ti an hal i a rak lehmi ka philh bak lomi cu Bible hi zakhat ah i ṭhen sehlaw 60 nih khamh tlau lonak a dirpi i 40 nih khamh tlaunak a dirpi caah kei cu yakhai hnung tam deuh ah ka dir i 40 nak nakin 60 ah ka dir khamh a tlau lo tiah a ti. Hmaan dawh a lo ngai nain a hmaan lo taktakmi bialehnak a si. Kan Bible ca hi 60 le 40 in ai ṭhen a si siah cun zakhat ah 40 nih khamh tlaunak a chim i zakhat ah 60 nih khamh tlau lonak a chim a si siah cun a hmasa bik bak ah kan Bible i hlonh ding si. Kan Bible hi hnarcheu dengmang in 40 le 60 ai paimi cauk a si siah cun thihpi a tlak lo i nunpi zong a tlak hnga lo. Bible keimah nih ka fian tawk te ahcun Genesis in Biathlam tiang ah hin 60 le 40 cu vun chim loin 99 le pakhat zong in an i kalh lo i Bible ca chungah khamhtlaunak cacang cang khat hmanh kei cu atu tiang ka hmu kho rih lo i na hmuh sual a si siah cun siapa mi hi khamhtlaunak cacang si lo maw tiah rak ka ti te law cun saya te dang nih an in cawnpiaknak hna diary zong kha va zoh ṭhan law pingia ta pa deuh tein bia vun ka hal ve tawn te law a Bible a ṭhoh ṭha bak he hung chuak law pei ma cun a fian hnga cu ti kha thazaang pek kan duh i Genesis in Biathlam tiang ah hin khamhtlaunak cacang pakhat hmanh ka hmu lo. Khamhtlaunak cacang tiah ruah sualmi cu tampi sinain a cung a tang ṭha tein na zohpiak a si siah cun zeitik hmanh ah khamhtlaunak cacang an si lo ti hi biahmaisa chim ka duhmi a si.